Tabuk social media o Uttar Pradesh ni Amethi ni video kaisa jeheno viral wngwi tongo. Viral wngwi tongo Uttar Pradesh ni Amethi o khoroksa borok jaga paiwi nok tangwi tongmani tei a nokni bagwi bo toilet khurwi tongmani. A toilet khurtini uno bo ha bisingo phobjak mankha rangola ba matka. Kaisa kainwi ya, kaitham kaibrwi ya, pura 29 ta rangola phobjak mankha hwnwi tabuk social media o video kaisa jeheno viral wngwi tongo. Tai norok o mangpili kaisa phaimani pore norok sai de mano uchung je kubui kubui de Uttar Pradesh ni Amethi o rangola mankha, kubui kubui de a bisingo matka bisingo rangola rangchak bwchap bwchap da ruphai bwchap bwchap da mankha, haidi khe sai mano uchung khe naitongdi norok ani channel no paiyasak. Sai mankha Uttar Pradesh ni Amethi o khoroksa borok toilet khurwi tonimani bini jaga o nok tangmani, kintu a toilet khurtini no jephuru ha chogo a ha bisingo nukha bo agini chukni phobjak matka ba rangola. Puila nukphuru uanajak thangkha a nok malik. Ulo gana ginini borokno rihinkha khai gana ginini borokrok phaiwi prosasono khobor rwkha je toilet khumani ha tolao agini jukni matka ba rangola phobjak mankha hwnwi. Ulo police bahini ba prosason phaiwi a matkano hakorni tisawi karikha. Ulo karimani pore puraton bibhag Ramotini twiwi research khainai bongno rihinjakha. Borok puila phaiwi puilani jach partalo ba investigation o nukha je, je rangola tolani ekta duita ya 29 ta tikhlaijakha, amo kunu rangola ya, amo kaisa tupchi hinwi borok suruwati jach o sakha. Norok tup saimaya hwnkhe norok ang sai khwna rwno, norok Bahubali film rok nukha. Bahubali film rok kaisa kiting kiting budul budul tongo je bwkhwi bai khaui kaisa phan phunukmani, amo se hinwi borok hwnkhe puilani jach o saui khwna rwkha. Haiphano a mangpili kaisa phaimani pore tabuk social media o viral wngwi tongo je Uttar Pradesh ni Amethi o rangola mankha hwnwi. Tai a 29 ta matkano jach khainani bagwi twlangwi thangkha prosasonni thani hinwi bo tabuk koktwma rogo kasaui phaikha. Hwnkhe nugwi mankha norok o mangpili video ni screen o. अब इस पैटीना को देखिए, इतना इजीली हो रहा है। अगर ये होता है, कोई भी जंग होता, लोहा रहेगा तो मिट्टी को ऑब्जॉर्ब करता अपने साथ, मर्ज करता। इसने मर्ज किया है? नहीं किया। इसका मतलब मिट्टी बाद की है और ये इसको फेंका गया, बाद में मिट्टी इस पे चिपकी हुई। पैटीना का सरफेस ये है, मिट्टी इतनी स्मूथली कभी साफ नहीं होती। ये है पैटीना। तांबा है ना, तांबा। खराब हो गया। ये तो कहीं गोला है। हाँ, इसमें सर ने दिया, फोटो दिया था, उसमें बाकायदा उसमें होल दिखाई दे रहा है। सब में है, सब में होल है। होल है। एक, अच्छा, हाँ, इसमें कुंडी भी है। देखें, शायद ये कुंडी है। नहीं, अरे, ये पॉटरी का है। पॉटरी। अब देखिए, घड़े का, अब ये इन सब के साथ बातें, कहीं मिट्टी आपको करेंगे तो ये सब करेंगे कभी? ये फीलिंग होगा तभी तो। ये तो आप लोग शासन में देखते होंगे ना, जैसे कि इस पे रस्सी को या कूद के वो किया, बांधा और इस, अरे वो आप लोग मूवी देखे कि नहीं अभी वो आई थी? बाहुबली। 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 लेकिन ज्यादातर में होल है, ये होल है, नहीं। हाँ, ठीक है, होल हमने देखा, वो फ्यूज होल होता है जिसमें बत्ती लगाई जाती है, उसको जब फायर करेंगे तो अंदर जाकर फायर करेंगे। एआई पे हम लोगों ने डाला था, सेम फोटो आ रही थी। ठीक। लेकिन वो ये कह रहे थे 1526 से 1900 के बीच का। नहीं, वो तो एआई ने पुराना वैसे बता दिया होगा। नहीं, तब ये यूज होता था। वो जो आप ये सही कह रहे हैं। ये हम लोग 1900 के बाद तो लोहे के गोले बनने लगे। 80 साल अभी हम लोग स्वतंत्रता दिवस मनाए, अंग्रेज यहाँ से गए, उस समय क्या अंग्रेज इसको यूज नहीं करते थे? और सबसे बड़ी चीज ये कि आपके पास ये ट्रैक है, ये लखनऊ से बनारस को जोड़ने वाली। हाँ, अब हो सकता है कोई यहाँ पे कोई इसको किया हो, ला करके डाला हो, सब चीज को करेंगे ना, लेकिन ये चीज यहाँ की नहीं है, कहीं से लाकर इसको डंप किया गया है।